Bonjour mes chers compatriotes. Ilo et la diaspora africaine, je vous salue. J'appelle à la grande manifestation que le FNDC France et les forces vives organisent ici à Paris samedi prochain, dans le 16e arrondissement, en face de l'ambassade de la République de Guinée. Mes chers compatriotes, j'appelle à tous les Guinéens d'être à la manifestation parce que nous n'avons pas le droit de rester chez nous ce jour-là. Parce que Emmanuel Macron, le président français, a eu l'audace d'inviter ici en France, dans ce pays de liberté, un criminel comme Mamadi Doumbouya, qui nous a pris en otage, qui a tout refusé, tous les engagements qu'il avait pris, il a tout abandonné. Il ne veut rien savoir. Aujourd'hui, il est en train de kidnapper les citoyens guinéens, tels que Foniké Mengué, l'activiste guinéen, le patriote Billo Bah. C'est-à-dire, c'est extraordinaire ce qui se passe aujourd'hui. Après la déclaration du procureur général de la République, c'est-à-dire, il n'y a rien encore à attendre de ceux-là. Donc, tous les Guinéens sont appelés, et la diaspora africaine, tout le monde est appelé pour vraiment démontrer à l'élite française que nous ne pouvons pas accepter l'inacceptable. Donc, à bon entendeur, salut. Ensemble, unis et solidaires, nous vaincrons. Eyo, jama, on nani hito Monsieur Ilo Bah et la diaspora. Haray Paris, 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 min ni on. Haray ko jama on wakkilo, yalta mobiliso muraadu moƴƴuru e o samedi. Ko leerji tun fayda heddii ɗo fayda. Ma innen tun ñallal. Yandi men torike on. O samedi, 20 juillet 2024, yo jama on fop yaltu. Adresse on hiɗon sutii mo ɗo, o majjana on, onon wonɓe hella France. Wontirɓe ka ɗon ka saraaji ɗon fof, hiɗon waawi immaade aron tawido ɗon e ɗum. Ɗum ɗo wonaa fii min Tidiane, wonaa fii Ilo Bah, wonaa fii Cellou Dalein, wonaa fii Foniké Mengué, wonaa fii hay gooto, ko fii Guinée, ko fii leydi men ndin. Parce que yii ɗi bandiiji ardiiɗi hannde leydi ndin, eɓe sikkude ɓe barkini ɓuri en enen luttuɓe. Wonaa en jaɓanɓe ɗum. Ko en jaɓanaali kon laamuuji feƴƴuɗi ɗin. Wonaa Mamadi Doumbouya e o clan makko waaweten jaɓande ɗum. Hiɗen anndi hannde ko sanamuuji ɓe woni gollude. Ɓe waɗde piiji buy fii wargol ɓerndeeji yimɓe ɓen. Ɗum ɗon no anndaa. Kono hooloren enen kadi doole Alla ɗen, ko inneten kon Qur'aan, yalten, wakkiloɗen e programmeji ɗin. Yandi men torike on. Parce que si tawii ko gouvernement wonɗaa gollande, samedi e dimanche ɗen anndi fayda ɗum golletaake. So tawii non ko hoore makka ɗonɗaa gollande, yandi men torike ma ƴettugol tamma on, ƴetti midi haa 15 heures, fii immanagol leydi maa ndin. Parce que pellet en fof meɗen suuti ko fewndi kon ka men. Woto ɗum ɗo majjitan on. Parce que on yii laamu France ngun no immi, no supporti Mamadi Doumbouya, parce que ɓeyngu makko ko française, ɗum ko go'o, ɗimmun ɗum, parce que ɓe suutude jawle la Guinée ɗen, enen Guinéen, e hino no fewndorɗen. Hiɓe nangi yimɓe, ɓe soki, woɓɓe no wara, woɓɓe no nangani ni no suuɗa. Goɗɗo anndaa, hiɓe wuuri, ɓe wuura, hay gooto e men anndaa taw ko laaɓi. Kono ko ɓura kon wooleede hannde, parce que famille Foniké Mengué inni, ɓe anndaa fii ɓiɗɗo maɓɓe on. En nani Silla ko wi'i kon, Silla Patrona, El Hadj Mamadou Silla. Wonandema, o anndi on ɗon e kañum Foniké Mengué, ko ɓe e baaba gooto waare, ko koto makko. Donc, e Billo Bah en, ɓen en fof ɗum hannde goɗɗo anndaa ko ɓe woni. Donc, woten jaɓu ɗum ɗon. Woten jaɓu wonɓe ɓen immaade daroo, yannganoo en fii jamaa on, ɓen heɓa problème joɗɗe mujimbiren cuuɗe. Hiɗen anndi yimɓe buy no haɓɓa, parce que min ñon ko sanamu ɓe woni gollide, ko ɓen ta kon jalan a malenke. Donc, mais ɗum e hoore mum, billahi, hiɗen waawi immaade waɗen goɗɗum, parce que alaa ko Alla waawata. Alla wala non no daali ko en immo, daroɗen, o wallito en ɓawto mum. Na en jooɗo tun ndaaren. Si wonaa ɗum, son ɗum wara e ɓernde jamaa fof, découragé men fof paamen. Et ça peut pas aller comme ça. Si yimɓe ɓen immike, darike, fii nunɗal, fii yo peewal naatu ka nder leydi, ɓen heɓi problème, fee mo jimbiri juuɗe, haray c'est très dangereux. Hein? Jooni non, so tawno ɓe yehi ka beer kamɓe kadi, ɓe waawno yaade, ɓe ñaama, wano fof ñaamirde non, wano yimɓe dugulaaɓe, ɓe annditata leydi mun ndi no woni gerde no e CNRD on, profitugol. Ɓe waawno waɗde non, mais so ɓe salike ɗum ɗon, ɓe heɓi ella, en daraaki musiɓɓe, haray no kaani. Yandi men torike on, Paris, meɗen hoolori on, le 20, le 4 août, ko Bruxelles. Non kan no annda, men torike jamaa on, ko e mobilise o muraadu moƴƴuru, ɓe annda vraiment soɓe no ton. Voilà, ɓe waawataa wernude ɗin dakkali. On yaafoto de, no metti. Mais ko warayɓe yimɓe ɓen ko dakkali non. Ɓe werna ɓe Paris, France ɗon. E hewnere ɗen anndi pellet ko ɓe wona inneede kon, wonaa non ɓe wayi. Ko yimɓe huɗaaɓe ɓe Allah itti barke e mum. Rendez-vous on to manque mo yande. E no mo affiche ka hoore vidéo ɗo.